Tak, kochani, tak. Ogień rozmawia z deszczem i burzą. Rozmawiałem przed chwilą z burzą i deszczem, żeby ominęły to miejsce do czasu, aż nie pójdę spać, że potem mogą wrócić tutaj i robić sobie co chcą, bo roślinki potrzebują deszczu. I faktycznie burza przechodzi z deszczem obok. Troszkę zmoczyło mnie, ale to jest takie bardzo piękne. Cieszę się, że to wszystko jakoś idzie bokiem. To jest takie piękne, jakbym był w oku tego wszystkiego, w oku cyklonu, jak to się nazywa, tak? Ale okazuje się, że to my wszystko właśnie zarządzamy tym wszystkim. Weź to pod uwagę, jak wstaniesz. Trzymaj się ciepło.